Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio
Audio Jungle. Audio Jungle. Oke teman-teman semua di mana saja berada, pembuatan alat tetas telur ini sudah berhasil ya. Ini alhamdulillah udah 20 hari nih, di malam 21 harinya telur sudah ada yang mulai pecah. Ini sudah bunyi kresek-kresek gitu di dalam ini, terus ini temen ya. Nah, ini juga sudah itu udah ada yang pecah-pecah. Ini juga ya. Oke, sudah ada. Dan untuk suhu lembab kita menggunakan sekitar 60 ya. Ini karena posisinya terbuka, jadi sekitar 50 di 50 ke 60 gitu. Terus untuk suhu kita menggunakan di minggu kedua dan ketiga kita bikin sama, yaitu saya menggunakan 37,4. Terus untuk digital kayu juga suhu di kayu juga menunjukkan angka di 37. Oke teman-teman semua, semoga video ini bermanfaat buat rekan-rekan sedulur. Kita ikutin saja hingga nanti proses penetasannya. Terima kasih. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua. Yang suka video ini jangan lupa like, dan apabila banyak fungsinya, banyak berguna, monggo di share ke teman-teman. Semoga ada manfaatnya video. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.